Ҫурхи ака кӑҫал вӑраха тӑсӑлчӗ. Сивӗ те ҫумӑрлӑ ҫанталӑк хуҫалӑхсене самай чӑрмав кӳрет. Ҫав вӑхӑтрах шӑтса тухнӑ калчана та халӗ асӑрхасах тӑмалла. Унсӑрӑн тухӑҫа ҫухатма та пулать, теҫҫӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнчи специалистсем. Вӗсемпе пӗрле эпир Красноармейски округӗнчи хуҫалӑх анисене пахаларӑмӑр. Таябинка агрофирмӑра халӗ пуринчен ытла ҫанталӑк ӑшӑтасса кӗтеҫҫӗ. Хамӑртан мӗн килнине йӑлтах турӑмӑр. Вӑрлӑхӗ паха, удобрени вӑхӑтра хыврӑмӑр теҫҫӗ кунта. Ҫурхи культурӑсене 4200 гектара яхӑн акса хӑварнӑ. Ҫак ҫанталӑк температури пӗчӗккӗ тӑнӑ пирки ҫурхи культурӑсем аталанаймаҫҫӗ, вӑй илеймеҫҫӗ. Хӑйне май ӗнтӗ халь паянхи куна хӑш-пӗр вырӑнсенче акнӑ чухне панӑ азот та даже ҫав азота та йышӑнаймаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче ҫакнашкал сивӗ тӑни пӗр 20 ҫул ӗнтӗ пулман теҫҫӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчи специалистсем. Ҫанталӑк калчана халӗ самаях асаплантарать. Вырӑн-вырӑнпа ун ҫулҫисем сарӑхнине палӑртрӗҫ агрономсем. Ҫакӑ тӑм ӳкнипе ҫыхӑннӑ, мӗн тарӑнӑш акни те пӗлтерӗшлӗ. Вӑйсӑрланнӑ калчана тӗрлӗ чир-чӗр ҫулӑхас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫак сивӗсем хыҫҫӑн пурте вӗсем аптӑраҫҫӗ. Вӗсене апатлантармалла, удобренисем шӗвеккисене хушмалла. Ҫавӑнтах куматсем хурсан лайӑх. Кумат препарат вӑл питӗ лайӑх. Стрессра вӗсене пулӑшать тата иммунитет ӳстерет. Ҫавӑн пекех тымарсенчен тӗрлӗ микроэлементсене йышӑнма пулӑшать. Ҫав вӑхӑтрах ҫумӑрлӑ ӑмӑр ҫанталӑк сӑтӑр кӳрекен хурт-кӑпшанкӑсене сарӑлма памасть. Апла пулин те сыхӑ тӑмалла. Кӑшт ӑшӑтсанах вӗсем хӑйсем пирки аса илтереҫҫӗ. Сачокпа кӗрхисене ҫӑлтӑмӑр. Мӗнле хурт-кӑпшанкӑ лекнине тӗрӗслетпӗр. Кунта пӑхсан пӑрҫасем ҫав тери нумай. Пьявица пур, кӑвакӑ пьявица. Вӗсем пурте ӳсен-тӑрансене кӑшлаҫҫӗ. Пьявица сиен кӳрет, а пӑрҫасем уже кӗрхисем хытнӑ, вӗсем сиенех кӳреймеҫҫӗ. Ҫак пӑрҫасем юнашар пирӗн ҫурхисем ӳсеҫҫӗ. Ҫав ҫурхисем ҫине тарма пуҫлаҫҫӗ те ҫурхисене сиен кӳме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫурхисене, хӗррисене имҫамламалла. Кӗрхисене Таябинка хуҫалӑх 1800 гектар акса хӑварнӑ. Вӗсем вӑй илсе ҫирӗпленнӗ ӗнтӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчен ҫитнӗ ушкӑн анасене лайӑх хак пачӗ. Кӑҫал кӗрхисем лайӑх хӗл каҫса тухнӑ тесе калама пулать. Мӗншӗн тесен 3,5% кӑна япӑх состоянинче тухнӑ. Вот паян та эпир уйра куратпӑр хитре кӗрхи культурӑсене. Но анчах та ку сивӗ ҫанталӑкра чирсем те аталанма пултараҫ. Ку гельминтоспориоз, спориоз. Ҫавӑнпа та ӑшӑ пулсан гербицид сампа пӗрле фунгицид усӑ курмалла, химический те, биологический те. Ӑна тусан пирӗн кӑҫал япӑх мар тухӑҫ пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Солин.